Idilaing kalman mga ka-JCQ keta nagwaras itibiyang ti social media nga adda iti maipagarop adandani na persar a mairwar iti pagtaenganda gagayen ken kabsat. Itintay parikisar sarita itibiyang ti JCQ online TV channel ti Lula detoy biktima gagayen ken kabsat ket ditoy naduktalan da nga regiti may pagarop mamang persar a lalaki detoy menor de edad ket nabartek dagitoy mga ka-JCQ. Ma'am, mabalin nga inka lang istoryaen no kasano iti naisaksyan niyo kare iti pasamak detoy kabalay yung kaubing ma'am. Kastoy sir, DJ nga lugan, simrek iti yang deti Barriopol. Opo. Nga nagbalik. Katatamot kun sir, DJ lugan da, nagpark ito yung deta marker ti suyo sir. When apo. Katatamot kun sir, idi pagiso nga rumwarak idi kusina mi tamang mangangkam idi, idi nalpas kam nga nangan, rumwarak pagisuma nga adda umay nga sa nga ilik sir. Nung deta nga rabiya sir atot 8:13. Katatamot kun sir, simre kakmet idi nalpasan nga nangan, rumwarak idi may sa nga balay. When apo. Simre kak idi bangir nga balay sir. Pagisuma nga sumre di sa nga ilik, di nagsinabat kami sa nga ilik ko siya. Katatamot kun sir, nabayagan nga sinsintiram mi di nga lugan itasango nga nakapark. Mano nga nga oras or minutos ba deti apo? Ang minutos lang Okay, sir, mga 10 minutes. Oo. Katatamot kun sir, dati apo ko adat pisango ibalay mi yang ports. Cellphone. Katatamot kun sir, simrek di tao. When apo. Katatamot kun sir, idi kwa nagpukaw di apokok sir. Nga tito kunana kasi da kami butan sir nakigput kami. Agikis kami at tito kunana kasi. Tati mo kun sir, te anak ko di no something nga ada kina kabil na no anan at di pa nagpukaw nga di apokok. When ma'am. Di pa nagpukaw man sir di na remor kami mo nga nagikis nga dumawat ti nagparay ti tulungan. Katatamot kun sir apay kuna kasi kadya ubingan matandak ko na inaramid bun anak ko na kat ingkugtar ko mama ko na sir. Mano tawin na deti apo ko yung 13 ma'am. years old sir. Okay po. Katatamot ton di kano panangi kugtar na di napatugaw di tao. Kat DJ nga kasta sir bulon mi nga rimwar nga nakita mi mismo di tao nga napatugaw. Hanyo met mailasin ma'am. Saan sir? Okay. First time yung makita dagi jay ma'am. Bun sir. Oo. Katatamot ton sir di napatugawon, adamot ti simrut man nga maysan, Okay may po. nang tulong kingkwa na nga, inalalayan da nga Inruwaren. nga insakayang gilugan. So, idi na isakay da jilugan da taon, ma'am. Bulon da mga pimanawon sir. Napataray da, ma'am. Wan sir. Okay. So, idi nalpas dito yun, ma'am. Ana itikas lang, idi kasarsarita yu dya ubing. Ana itikas lang in baganamet kada kayo. Awan sir, awan ti kuha basta permi tagtagrgrulat kun sir pero may ibinit paparayat ka. Kumusta iso natatan, ma'am? Napamot nagbasan sir. Awamet, digiti kas lang kap-apat ti pamilyayo, taamangan nga agibalos da. Okay. DJ lang nga oras nga napasamak DJ apo. Tao. Idi nagsarita kay di kan ma'am, kalman ma'am, haan yung nga dinamag kanya na no apay nga kasdeti na may anda nga. Bulon ti kasta sir ti arak. Ata idi talo da sir. Ata idi kalman ti kuakon sir na desisyon na kon nga ko sir nga isak lang ko. Oo. Ata DJ nga rod sir na napabungan na nga talaga pero may nga aging gana itatak madipela ari na. Inak ko mapela ta sa sir ospital. Okay. So ma'am, gapoy iti arak po nayo. Manuda ba itikas lang nakalugan ijay nagluganan da? Ti simrot namin di balay sir duwada. Ngamti ko na sir talloda. Nagsasarita kayo ma'am kada iti tao? Uwan sir. Anang apay nga imay dakano dito ma'am? Ano ti purpose mo kung na nga rod sir? Yeah, oo. Bulon ti arak ko na sir ta DJ ngamin. Idi mapanda ka nung ngamin gumatang ti arak dito tiyanggi sir. Di pa nagkurbada. Ada nangud na kanunga nagpukaw. At di amin sangod dati kasta sir ada giinom. Amo mo giinom ako di agiin istoryada makaring gorda. Di mo ti baga nga sir nga ada nagpukaw nga nangud ni kunana. Ket apay nga rod ko na. Apay nga rod nga simrek ka ket among
Among nakalukat deta gate, nakalukat deta redaw. May makikita na kami nga da kasarsaritak kung nakikingkuha na sir. Among dati inaramid mo, trespassing ka kung nakikingkuha na sir. Isaklang ka dati kasi inaramid mo. Deti pinagisarsarita yung mga taga-ano da kanu, ma'am. Taga-timo lang sir. Sigun met itinti pa rin kisarsarita, iti biyang ti Municipal Police Station, iti ili ti Dingras, babaen iti parang idadaulo ni Police Major Pentang, gagayan ken kabsat ket maipagaro, binugkawan, deti ubing, dagiti nagbalin, a suspetya, mga JCQ. Inte boyahin deti adamag, mga kaibigan. Yes sir, thank you very much. Iti reto yung agundaway sir, tapno malawlawagan mi tagpaiso nga napasamak. So, DJ na i-post apo kat han nga agpaypay so awan ti pagdanagan tayo tajay claims nga dakano ti agsibrong ti ubing nga mangala ti internal organs for transplant kat han nga agpaypay so. So, jay insidente tayo ngamin ka recently kat involving ti kwatiag kakaaruba daytoy nga adalang dagitoy kuan dagitoy weekends kami di kat ada dagitoy nakainom mat kat kasla na pikarda mat jay kuan so nga kinamat na jay ubing nga na jay unag tibalay da. Yan tangay kas jay inimbestigaran tayo daytoy apo ket ti kwati both parties ket pagtungtungan da ijay level ti barangay langan yan tangay agkakaruba da. So kada gitoy apo agi po post ka nag-aramid ti social media contents dapat apo ket ammon tayo umuna ti us-usto takbay tay nga agaramid kada kita nga post. Tano kamaliti maipost tayo kat maalarma iti intero nga ili. Apo kapitan, kalpasan nga dito itimpuar nga problema, iti kalman, iti uneg ti barangay yo. Anya dagiti kaslang maidawat mo kadagiti sumrek nga umiaggatang kadagiti pagtagilakwan iti uneg ti barangay yo apo. Tila may baga kaya sir ke gagawat ko kadlaan kada ko ata masapol nga agpakada dati anti barangay may tapno ti kasta ke safety mo't dagiti ka barangaya. So ano iti kaslang maipadanon mo kadagiti ka barangayan yo apo iti kanayon dalat nga panagan-an na kang runaan na kadagiti adda iti gate na the same time kadagiti nakatiwangwang iti pagtayngan da apo. Nukad lakas diay nga mamalumon apo kadagiti ka barangaya ka masapol nga isirate amin yon nga dikiti anak tayo. Bilinan tayo nga handa nga rumurumwaron ta tapno na tikas ta safety dan. Kumusta nga min itinte panangkita iti Lina Cornos Contal na iti uneg ti barangay Suyo apo kapitan. Every night kadi nga ada dagiti agrondronda nga barangay tanod mo apo. Ket kwami asar ket every night chat ingana kami iti alauna iti Parbagon. Agronda kami ronda umi amin nun. Injury tal daw sir, tuloy-tuloy lata sir nga ada barangay tanod. Apo kapitan, iti ka iti nga pasamak, ana iti kaslang naipadanong kung ka na nagpinalan na daytoy nga pasamak apo ta na doktalan ti partido di ubing nga dagitoy ket nakiaregloda nga daytoy ket gapulang iti arak apo kapitan. Suwar sir ti kuana ket alaki no anati nagtutulagan dan sir. Yak amon no anati kwadan ke tila may baga kayatan ke sapay la kumatahan nga ulit Okay po. kasama ken. Okay po.